السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه السابقين إلى الخيرات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para tamu undangan jamaah takziah yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena tomalebbita Bapak Kepala Desa Paku beserta rombongan yang sempat hadir, alena tomalebbita Bapak Imam Masjid beserta seluruh rombongan, wabil khusus jamaah atau tamu undangan jamaah takziah yang insya Allah kesemuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hadir di tempat ini atas undangan keluarga almarhum Beddu bin Baco. Kehadiran kita di tempat ini, pertama, engkaki tudang sipulung mancaji pakkurru sumange untuk keluargana almarhum, makkedaewe, insya Allah kepergian almarhum ini akan membawa kebaikan dan amal solehnya menghadap kepada Allah dan diterima di sisinya nanti, insya Allah. Inappani mammagi-magi sininna tassalana almarhum riaddampengi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu kita juga hadir di tempat ini memberikan doa. Semoga insya Allah kepergian almarhum di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapatkan tempat yang terbaik di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Dan yang paling utama, iyanae tujuanna takziawe, iperingerangiwi aleta idi to tuae. Magaro matu modeleta mate. Ibu, Ibu, pura moki manre? Alhamdulillah, 5 jam tu ya maccarama ka. Bisa? 5 jam. Sidi cia cau, sidi cia paja. Ire lalenna atuo-tuongeng linota yae, parellu ipahang madeceng makkada, aga isappa tuo lebo'na tanaewe. Pertama, yang kita cari hidup di dunia ini mancaji seddi ata yang engkae turusi parentana Puang Allah Ta'ala. Untuk aga? Untuk sappai pekko carana namateki, nacappuri deceng. Iyamiro. Iyako ilalenna atuo-tuongeng linota yahe ipahang makkada, dalam kehidupan dunia ini kita ini hamba, ataki pole ko Puang Allah Ta'ala. Musti isompa Puang Allah Ta'ala. Ninappani narekko assompangetta ibadata makanja, insya Allah kita akan kembali kepada Allah pun dalam keadaan baik, atau disebut dengan husnul khatimah. Iyaro cita-citata idi to tuoe. Cuma pallawangenna amatengetta, engka aga-aga nataroangaki Puangnge, inaritu linoewe. Idi paggallungnge maggalukki, maddare-darekki, makkantoroki, mappalaoki. Tetapi jangan lupa kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya engka dua carana tauwe tuo lebo'na tanaewe. Pertama, engka tau hidup sekedarnya saja. Sekedar hidup. Yang kedua, engka to tau tuo lebo'na tanaewe engka tujuanna. Tahu tujuan hidup. Kega yaseng sekedar hidup? Iyanaritu engka tau tuo lebo'na tanaewe menurut hawa nafsunna, de' namelo yatoro. Elo-elona, Pak. Iyatona he mancaji lasa ri tengngana masyarakat e. Iya maega. De' namelo yatoro, manessa selleng. Tetapi de' napigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Manessa masyarakatta, tapi siladdaki patujui, alena tu ri makkasola-sola ri tengngana kampong. Dia sekedar hidup, agi-agi napigau tauwe, iyato napigau. Napahang makkada iyaro itella amatengeng manessa. Iyana goncinna he. Al mautu haqqun. Iyaro itella amatengeng anu manessa. Niga na kira-kira ko pallawangatta de' namelo mate? Takkagare limatta. De' gaga. Melo manaki mate, Ibu di? Meloki mate malam ini? Iyatona rajinna, Pak, utanaiki denre, meloni mate? Iye. Iye wenniwe, aja jolo. Na iyaro itella amatengeng siap tidak siap harus. Siap dia itu. Tapi masalahna ya he. Ipahang makkada itella amatengeng rumusna anu mannessa. Tidak bisa kita hindari. Musti kita lewati. Selama kita hidup, tunggu yang namanya kematian. Tetapi pertanyaannya, apakah kita sudah siap? Tentu pappebalinna ri sesena idi to mateppe'e. Yang kedua tadi, orang yang punya tujuan hidup, dia akan selalu mempersiapkan dirinya menghadapi yang namanya kematian. Mappammulaki moto tinro lettu matinrota matu, itu selalu kita siapkan. Bukan berarti agama melarang kita untuk makkalawang, ye de. Akkalawang matoki, tapi tingerangi bokotta. Dalam bentuk ibadah, kita punya kewajiban. Islam ini sudah mengatur, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Iyaro agamata natorokangi yahe hukum-hukum dalam agama kita ini supaya aja nokkomi bawang lino melo massennang-sennang. Okko toki ahera. To melo to bahagia. Melo toki massennang-sennang, jamaah sekalian. Ibu. Ibu. Tabe di, tapaham moga je baso Ogi itu? Ka pole Jawa koe. Ora iso, ora ene, de makkereso, de mabbene. Hadirin hadirat yang kami hormati, saya kembali, jamaah sekalian, bahwa kematian itu harus disiapkan. Harus disiapkan. Pada to lebbai laona narekko engka tau melo manguju ke Makassar atau ke tempat lain. Tentu dia sudah mempersiapkan satu hari sebelumnya. Ingerangi neneta riolo, de baja wettu jokka tauwe, we sadia manenni bokonna, mareppini tase'na, jaji burasa'e, jaji pakkanreangnge, ijempu bammani. Itu masalah dunia. Bagaimana dengan akhirat kita? Dan kematian itu mysterious problem. Degaga messangi. Tappang ke bawami, na sementara ilalenna agamata, degaga istilah mate mendadak tauwe, degaga. Bapak? Oh, Bapak. Bapak esi. Taddampengeng ka, Pak, di. Pak, rata-rata tu kasi buranewe istilakangi mate mendadak. Di. Wih, silolona lisu pole galungnge tappa majana seddi matteru mate. Tenennangi lakke tabbu di. Tenennangi kasi patuju kopinna kuelei. Tidak ada dalam agama kita ini bahwa engka itella icidda. Justru orang yang punya tujuan hidup ini, orang beriman ini sudah mempersiapkan dirinya. Mappamula matinro, lettu moto tinrona, pusti napassadia alena. Aga bacana narekko meloki matinro? Bismika Allahumma ahya wa amut. Jadi matinroki lagi peringerangi alewe. Apalagi sadarki. Apalagi engka matinro tudang wite monri. Sadarki he. Dia tinro moki, Puang, tinro moki. Manyameng torona sadding. Iya. Kematian itu sesuatu yang perlu kita siapkan. Dan hanya di dunia ini berlaku yang namanya amal perbuatan baik. Iya ko mateni tu matu ipertanggungjawabkanni sininna pangkauketta. Nah, inilah nanti kita cerita 4 jam yang akan datang. Hadirin hadirat kami hormati, na bola mo yonro yase tu mabbenni. Yang namanya kematian itu, jamaah sekalian, pertama, upasaki denre makkedaewe anu mannessa. Nigi-nigi tau, agi-agi modele'na, musti nola itella amatengeng. Namoni maladde tapoji beneta lakkaitta narekko pole amatengengnge, musti napassarakki. Namoni malolo. Mohon maaf. Beberapa minggu yang lalu saya punya sahabat di kantor itu, di Kementerian Agama, nappai duampuleng anakna, mate lakkainna. Ya. Mate lakkainna. Manenna manengngi tauwe. Weh, malolo emma'na, malolo benena, anakna kasi nappai duampuleng, de'pa naissengngi bapakna, nalele pammasena Puang Allah Ta'ala. Itulah kematian. Yasengngi mallepperui rupa tauwe, mallepperupi amatengengnge. Tidak ada. Makanya itulah sesuatu yang perlu kita siapkan. Jangan menganggap bahwa kematian itu adalah sesuatu yang perlu kita takuti. De' to naweddikki matau ladde ko matengengnge. Iyana udah denre protokol siladde, majuki liseri yolo. Justru itu damunri matu mariolo. Mariolo madde, apa munriwi. Aja tu salah paham. Iya. Justru orang yang takut mati itu cepat mati. Iya. Justru narekko pene mitauki tu, nama mantap pe mapeddi wettanna, tena toga na iya nai. Siladde'ni mabbura. Ternyata madisingi, magalai, jokka-jokkami, namajana seddi matteru to mate. Engka to malasewe he, mabbuleng-pulengnge de'pa namate. Jadi, saba' maneng mi ero. Makanya kita sekali lagi jamaah sekalian, persiapkan diri kita menghadapi kematian. De'na wedding icapa. Iya. Apalagi dalam agama kita tadi yang saya sebutkan, tidak ada istilah mati mendadak, tidak ada. Yang mati mendadak itu orang yang tidak mempersiapkan bekalnya, mempersiapkan dirinya, yang masih menunggu dirinya taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na padi dia he, rajingi massempajang, makanja ibadata, makanja siolong polotta pada tu rupa tau. Itu semua orang yang sudah siap. Jadi ketika dia kembali kepada Allah, engka mo bokong nabawa lisu ri pammasena Puangnge. Beda ketika ada orang yang tidak punya tujuan hidup, tidak punya arah hidup, sekedar hidup saja. Ai de' topa malolo mopa. Aja sana yolo. Ya. Macoa-coa pa matu nappaka lo massempajang berjamaah. Pole matu malampe umuru'na, ternyata tuli malasa lettu matena. Nappai macinna, we, macinna ka seddi lokka masigie, massempajang pada tauwe. Aga na meloki lo masigi na male, engkennani tu stroke. Tuli lenga mani ku bola lettu matena. Nauzubillah min zalik. Jamaah sekalian kami hormati, saya kembali bahwa tentu kita sebagai orang yang beriman ini, rumus kita adalah sesuatu yang kita persiapkan sebagai bekal kita menghadapi kematian adalah hal yang mutlak, harga mati. Ya, harga mati ero. Pokokna passadia memang ni tabungatta. Aja nakko bawa lino engka tabungang, ya, okko bangnge. Tetapi ada investasi akhirat kita yang sudah kita siapkan ketika nanti ajal menjemput, engka amal jariata. Nah, sebelum saya bahas ini amal jariah, yang kedua tadi tentang bagaimana kita menghadapi kematian, pakanjakiwi siolong polotta padatta rupa tau. Hubungan kita sesama manusia. Aja na je mega ladde bombeta. Bapak di, pak bapak-bapak itu napoji ladde si bombe-bombe. Mai tami cawa, Bu. Taddampeng ka di. Yako witai makkukkuangnge, riolo pun riolo tu makkukkue. Kalau saya lihat, rata-rata narekko masussaki, tau macawe'e, seng tau mabelaimi mewaiki. Engka tau irita, liwe' ibaccinna, isenna mateki, we, ternyata alena mariolo makkai wujuta ko masigie, Nabawaki lokka kiburu'e. Engka moro sahabatta hini tete bawami. Tonga garo. Weh, labani. De'ni gaga tau mabbessai. Mappakkomiro. Sementara engka tau de to sisseng. Bahkan purai bombe, tapi maladde manenneng. Tongengngero nacaccaka, tapi engka nengka wettu nabessaika, nabantuka, iyanaro uwingerrang. Alena na makkawo juta, bahkan alena dioki. Alena kiarangi kuburu, ki kalebbota. Tapi masalahna makkukkuae iritami mata tauwe, makanja ko idi maladde yempai. Sementara engka to de nayewa sisseng, de nengka nibantu, ternyata wettu mateta alena manenneng mitaki. Nah, inilah kenapa kita ini engka istilahna tomatoa riolota, saro maseki. Iya. Saro maseki. Nigi-nigi tau yewa siduppa, kenal tidak kenal, saro maseki. Setidakna cawa-cawaki. Namo de utai sisseng, tapi aja lalo tamicawa ri pallawangeng de gaga tau. Apalagi engka saddata cedde. Mapatta pada yolo. Hadirin hadirat kami hormati. Nasaba dene risseng. Doa di antara manusia itu, siapakah di antara kita yang dikabulkan doanya? Tidak ada yang tahu. Ikanjana ko sipulu-pulungi pada-pada, ya wedding jaji engka ri pallawangatta, to ripojinna Puang Allah Ta'ala, ritarima paddoangenna, almarhum mendapatkan ampunan, amalnya diterima dan kita semua ikut. Inaro kanja'na narekko maddeppu-deppungaki, aja talo cadiddi. Nampa engka to tu tau, dena melo sipulung, tuli melo masalah. Isanna matu mate, dega to missengi. Nah, walekki baca-baca di. Supaya de to mate manrasa-rasa. Kege tella de to mate manrasa-rasa. Pertama, itella de to mate manrasa-rasa, engka to sibawakki, engka to lalengiki, engka to mewaki siraga-raga, engka to millo doangiki. Iyaro itella de na mate manrasa-rasa. Itella mate manrasa-rasa, tellungesso mani, limangesso mani, okko tengngana galungnge nappa iruntu. Mate manrasa-rasa iyaro. Engkaga melo mappakkoro? Degaga. Namo iya deto. Mate manrasa-rasa iyaro. Okko pallawangenna kamponna tauwe. Ya, mattengngangi mammotoro misalna, majana seddi pallawangengnge, metta nappa iruntu. Iyaro lagi buang maneng okko solongengnge. Manrasa-rasa maneng iyaro. Aga appagurana gurutta? Narekko puraki massempajang, goncinna siddi di, narekko puraki massempajang, tabacangngi Fatihah aleta. Di, beda tu Fatihana sempajatta sibawa Fatihah untuk aleta. Biasa mo tabaca Fatihah aleta, Bu? Biasa mo. Iya ko tabacangngi Fatihah aleta, tite aleta. Biasa mo itella tite aleta. Ya, itella tite aleta limaewe. Nasaba iye limae pene mega, mega kedona. Ya, tite limatta. Pikkoni sas ko degaga limatta, ajeta tite. Ya. Ko puraki massempajang, tabacangngi Fatihah aleta, namoni wekka ciceng. Nappa tatutu salawat, tabaca salawat Ibrahimiyah. Salawat Ibrahimiyah. Kega itella salawat Ibrahimiyah? Iyaro ibaca laleng sempajang. Kama shallaita ala Ibrahim, dan seterusnya. Tabaca wekka ciceng. Nappani tokkoki, mangolo wattaki, mangolo kibla. Tabaca makkeda salamun qaulan mir rabbir rahim. Ibu-ibu pasti hafal itu karena ada dalam surah, ya, Yasin. Baca tiga kali. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Insya Allah. De to mate manrasa-rasa. Tuoki lagi de napanrasa-rasaki. Contoh misalna. Iya ko engka aga-aga yapparelluang, tappa engka tau turungiki. Tappa engka to baliki. Meloka seddi mappabbotting. Wuh, kere manenni keluargaewe, kere manenni bali bolata. Bantuki. Apa iya lagi mappatettongi makkarajingi. Iya. Iya ko leletami. Tapi narekko makanjai hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Allah berikan kita kemudahan. Napaturu Puang Allah Ta'ala, napakedo atina tauwe baliki. Bantuki. De napanrasa-rasaki, tuoki lagi, de to manrasa-rasa, apalagi narekko mate memenni. Ah, itu yang perlu kita ketahui. Magi naparellu yagguru iyae, nasaba iyaro itella amatengeng tania cule-cule. Apalagi itella atuo-tuongeng linota iyahe isappai nyamengnge. Niga na ripallawangatta de namelo manyameng. Melo manekki manyameng. Tetapi masalahna, iyako manyameng matterruki, de nengka to masussa, de na irasakan nyamenna gagae. Contoh, sarrangi makkukkue di. Makanja muwi taseta he. Alhamdulillah. Aja ni taddareke, Pak, pura toni tu bosi-bosi. Iyako sarrangi mappakkue, nappe matu sesso bosi wae liwa riona, isenna matu siminggu maddareke, turi bosi mana. De mana nangka nawallang essoe. Coba bayangkan. Jadi dalam kehidupan kita di dunia ini, inna ma'al usri yusra. Setelah ada kemudahan, ada kesusahan. Setelah kesusahan, ada kemudahan. Itulah sunnatullah kehidupan kita di dunia ini. Jadi narekko meloki manyameng matteru-teru, dena manyameng pinadditta. Tapi ko puraki masussa, naluru manyamekki, masya Allah. Nikmatnya luar biasa. Titegere to mappuasae. Iya. Mappammula manre subuh, lettu melona tama mangaribi, wae lupu pa sininna anrewe melo mana nanre. Wettunna Ramalang, masya Allah. Eko loi sappa anre, wae pennoji kantonna. Iya. Katoni. Lettu matu bolewe, wae rinung bawa siteggo, beppa siddi, massoni. Nasaba pakkitaimi. Massu agasana pakkitaimi maliwaseng. Isenna matu manre, ceddemi nanre. Itulah manusia sifatnya. Makkotoni he denre itella amatengeng, jamaah sekalian. Kalau kita hidup di dunia ini hanya mementingkan dunia saja tanpa memikirkan akhirat, maka kita merugi di hari kemudian. Aga bettuanganna yahe? Narekko ipahangngi makkeda yero lino onroatta manrasa-rasa, nasaba narampe Nabitta makkeda, "Ad-dunya jihadun wal mautu rauhah." Yero lino onroatta manrasa-rasa. Linota lagi untuk kebutuhan sehari-hari, siladdaki manrasa-rasaiwi. Itaja uwai'e mattuju ri galutta, ri dare'ta, siladdaki sappa gas. De'to ga mareji gas e koe? Hah? Bah. Tapi Pak Desa. Pada-pada kampongnge. Makko maneng. Kalau kita berusaha hidup di dunia ini punya susah payah. Manrasa-rasaki ri lino. Maka kalau kita berusaha untuk dunia saja, kita bersusah payah, bagaimana dengan akhirat kita? Ya. Linota lagi siladaki manrasa-rasaiwi, apalagi akhiratta. Ya. Maka akhirat ini, jamaah sekalian, jangan pernah kita sia-siakan. Ipatuju lele waliwi. Di? Ipatuju lele wali. Apa uppanna-uppanna linotami bawa yurusu, yallupai akhiratta, maka ketika nanti meninggal dunia, nappaki macinna seddi, we, melo tokka lo mabbere jama ri masigi e. Melo tokka seddi pakanjaki ibadahku. Ternyata apa yang saya lakukan di dunia ini tidaklah seberapa dengan akhirat saya. Ibadah yang saya lakukan di dunia tidak seberapa. Jadi itu ko mate tauwe masessa kale. De'gaga tau mate de nasessa kale. Magai? Nasaba sininna agaga yappunnangi dalam bentuk ibadah, pahala itu tidak seberapa dengan perjalanan akhirat. Yauma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Namoni sisebbuki tau makkasiwiang ri lino, nappai sesso narekeng esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi umurutta 40, 50 taung. Iyaro lagi mammaulu-mauluni. Yako ipasibandingi ibadahta, ipasibandingi karesota dalam bentuk ibadah sibawa dosata, wedding jaji matana mopi dosata naiya ibadahta. Iyana passabarenna he, naiya naweddikki patamaki suruga duami tu. Iya, duami. Pertama, pammasena Puangnge, riona Puang Allah Ta'ala. Aja tattuangi ibadahta. Iya makkoli-koli na menre tana Makkah, pasti sa suruga ka? Belum tentu. Yako de namaseki Puang Allah Ta'ala, namoni mega ibadah. Narekko de namaseki Puang Allah Ta'ala, de naporioki Puang Allah Ta'ala, kita tidak akan mendapatkan surga. Yang kedua, iyanaritu syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magi urampe nomoro dua ewe. Ini adalah bulan Rabiul Awal. Uleng ammauluketta, idi sellengnge. Iperingati mauli'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bulan salawat. Kalau kita tidak mendapatkan rahmat dari Allah, maka engka mopa itajeng pammasena syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De'tu gaga matu nabi mampiai limanna umma'na, kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kupakkolingi di, de'tu gaga matu nabi sappai umma'na ko naraka, mampeai limanna patamai suruga, kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pekko carana ilolongeng syafaat Nabitta? Makkeda ale malebbina Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi tau mega salawa'na ko Nabi Muhammad, maka lolongengngi pattulunna Nabitta matu esso ri monrinna. Maka banyak-banyaklah bersalawat sebagai wujud cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang kami hormati, lisuka paimeng. Maka ketika kita mengetahui tujuan hidup kita di dunia ini, yaitu memperbanyak bekal kita, selama engka mopa kesempatan nawerekki Puangnge, manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Iyaro idi malole mopa ganrusu memenni. Aja tatahangi, aja tatajangi aleta, maka de topa bajang. Waktu memang terus berjalan, tapi belum tentu umur kita sampai di situ. Apalagi matu ko dicau i ramalangnge tamai uleng dua. Ya, kita semua berdoa mudah-mudahan umur kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau waktu itu terus berjalan, tetapi masa usia kita belum tentu sampai di waktu itu. Jadi kalau misalnya masih ada kesempatan yang Allah berikan, engka mopa tuo-tuongeng nawerekki Puang Allah Ta'ala, pakkiguna madeceng. Aja tacapai. Karena selamanya kalau kita hidup di dunia ini, beranggapan bahwa engka mo baja, cocok ni engka mo baja, tapi belum tentu idi engka ko baja. Belum tentu. Malam hari ini saja belum ada jaminan, jamaah sekalian. Belum ada jaminan. Tapi kalau kita punya niat baik kepada Allah, makkada ko baja ko dicau, melo na pakanjaki wi sampajakku, melo na pakanjaki hubungakku padatekku rupa tau, melo na pakanjaki sikkirikku, pangajikku, dan seterusnya, maka insya Allah, iko mateki matu konniwi. Nangka mo niat taunna wenniewe, insya Allah semua yang kita niatkan akan menjadi amal di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko engka niatta makalelleng, turi makkadami, "Dettopa bajang, tarosani jolo to malolo betta-bettaki cedde." Iyanaro nacata malaika'ero. Mateki matu depa to toba, gangkana iyemaro turi nacata malaika'e, jata matteru-teru. Kenapa? Karena tidak pernah berniat. Jadi, ero itellae niat nisful ibadah, termasuk sipole-pole ko pakkasiwiangnge. Jadi, manniat moki. Contoh, ero turu niakeng, mudah-mudahan menreka tana Mekka sapu Baitullah. Manniaki matteru. Namuni tungguki 40 taung. Ya. Manniaki matteru. Iko meloki massempajang, manniat memanni ri bolata, meloki mangaji, anniat memaki. Ya. Depa to mita Kurang, manniat memanni, oh, engkaro akurangi meka matu mangaji. Gangkanna turi mattelevisi, ma-Facebook, ma-TikTok, nalupai mangaji. Engkana niatna. Engkana niatna. Apalagi ko narekko ipigau memanni. Semua amal-amal kebaikan yang kita lakukan inilah nanti yang akan menjadi jalan supaya namaseki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya ko degaga niat, de dissa pakedo alewe. Iya, de dissa pakedo alewe. Magai nasaba engka metto tu aga-aga manniaki lagi belum tentu ijama. Apalagi narekko de memanna gaga niat. Iko manniaki engka cinna, engka elota cedde. Wae, puraka ro nange mannia massempajang sunna. Puraka ro nia nange mappuasa ko baji ko dicoi. Puraka nia nange massikkiri mangaji massidekka. Tapi ko disisa nagaga, natamai toni kuttu ta cedde. Aya jasana, bajapi ko dicoi. Turingka toni ko dicoina. Ya. Aga je bahasanna ro ko dicoi. Ko dega coi. Pangka to tu aga-aga, ya, istilahna makkada ko dicoi. Kato makkada ko dega coi. Ya. Kalau orang yang ahli dunia, turi makkada tu ko dicoi. Ya. Ko dicoi. Bettuanganna ero insyaallah. Ujama motu, lomoka tu. Kalau kita memikirkan hal-hal seperti ini, jamaah sekalian, sampai kapan? Ittana nae wettu atuo-tuongeng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sudah lama Allah berikan kita nikmat hidup di dunia ini, jamaah sekalian. Jangan kita sia-siakan kesempatan yang Allah berikan kepada kita. Selama engka mopa kesempatan nawerekki Puang Allah Ta'ala, pada loni mai. Nepasipulung madecengi amala-amala madecetta. Nasaba nasa Puang Allah Ta'ala, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asatum falaha." Narekko pigauki deceng untuk aleta. Makkotoro jata, lisu lao ri aleta. Narekko decetta ijama dengan karena Allah, maka kita akan mendapatkan pahala besar. Kalau kita tinggalkan keburukan karena Allah, maka kita akan mendapatkan hidayah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi pertanyaanna, irisseng lagi aleta mate, mega mopa tau macapa, apalagi narekko de memeng irisseng. Engkaga misseng alena ko melo mate? Nissessa makkada, "Mateka matu," tapi de nirisseng makkada uppanna, esso aga, tette siaga, kenro, iyaro agaga de nirisseng. De napada sedding tomatoa riolota di. Engka memang dapi mappakkoro di. Engka dapi. Nisseng alena makkada, "Na, meloka tu mate tette sikoe. Olli maneng keluargaewe." Engka biasa ko barru laui mattasia, nacuritangnga ero appona, appona mani apa lato-lato. Tomatoa. Makkada wettunna melo mate napasipulung maneng keluargana. Engka maneng maddeppungeng, tellungessoni madang depa namate. Jadi mette i appona maddeppe, "Nene, depa ga tamate tu?" Cauni, cauni ro appona mitete makkada, "Wasa je meloni mate." Masya Allah, engka nala siuleng. Madisingi pemeng. Madisingi pemeng. Wedding jaji engka koro ri pallawangenna keluargana millau doangi, "Eh, Puang, tapalamperi kasi sunge'na tu." Atau wedding jaji Puang Allah Ta'ala nawereng mopi kesempatan untuk tobakengngi dosana. Nasaba okkomi tu lino berlaku amal saleta. Yang kedua, okko tomi lino berlaku tobae. Iyako tasia-siakan kesempatangnge beramal soleh ko lino, anrangnge millau toba ri Puang Allah Ta'ala, maka ketika meninggal dunia, yang kita lakukan adalah mempertanggungjawabkan amal-amal perbuatan kita. Iyaro denre di, iyako engka mopa kesempatan nawerekki Puang Allah Ta'ala, pakkiguna madecengi. Jangan disia-siakan. Iyako rumusna anre gurutta pattarekae makkeda, iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka nasalaiki. Idi'mi salaiwi Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nengka nallupaiki. Idi'mi mallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puangnge de nengka nabbokoriki. Idi'mi mabbokori Puang Allah Ta'ala. Aga buttinna? Eganna mo tau madosa, takkalupa ri Puang Allah Ta'ala, de nassempajang, tapi mamma moi tinrona. Manyameng mo anrena, tuju dalle'na, iyanahe pakkamasena Puang Allah Ta'ala he, ri sininna makhlukna. Semua makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak beribadah kepada, yang lupa, yang lalai kepada Allah, masih diberikan rezeki. Okko ki jolo mappikkiri he. To de naturusi perintana Puangnge, to madoraka, tetapi makanja mo pakkalinoanna, iurei pappinyameng ri Puang Allah Ta'ala, karena dia adalah makhluk ciptaan Allah. Beda dengan orang yang beramal soleh tadi. Orang yang beriman tadi, lettoiwi batena Puang Allah Ta'ala wada-wadai. Lettoi batena Puang Allah Ta'ala murusui atanna ya engkaewe mancaji to mateppe anrangnge to mitau ri Puang Allah Ta'ala. Diberikan keistimewaan oleh Allah. Aga keistimewaanna? Ipassalamai. Tongengi nangnge no to de nassempajangnge, to madorakewe, manyameng tinrona, belum tentu matu ko motoi, manyameng batena moto, engka mapeddi ulunna. Ya. Engka nacipi tanga, apa ko yolona pintue matinro. Lenya paringerranna, dan seterusnya, dan seterusnya. Engka to tau makanja anrena, tapi belum tentu iro anre mabbarakka ri watakkalena. Mancaji lasa, beda dengan orang-orang yang saleh. Orang yang taat dalam perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuju anrena mancaji aga senna pabbura iro anrena ya nanrewe. Maka inilah yang perlu kita kaitkan dalam kehidupan kita, jamaah sekalian, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa bersama dengan kita. Tinggal bagaimana kita menjalani hidup ini sesuai dengan aturan-aturan agama. Apalagi idi mana ya he, insya Allah, yakin nggak nawerekki Puang Allah Ta'ala asagenangan lino? Engka waramparang nataroangki Puang Allah Ta'ala. Inaro waramparatta ipake untuk makkasiwiang. Engka biasa taneka makkada, "Ustaz, iyaro itella waramparang ibawaga mate?" Pappibalikku, ibawa. Sibawaki waramparatta mate. Pekko carana? Ikiring iyaro waramparatta ro. Iyako okkomi bawa lino mancaji to sogi, rogiki. Iyako okkoki lino mancaji to sogi, sogi tokki ko ahera. Pekko carana? Iyako engka napappinyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala berupa harta, maka harta itulah yang kita pakai untuk beribadah. Ipakanjaki sekke'ta, passidekkata, terutama engka wakkape'ta. Inro denre uporampengki, ada amal jariah, itella amal jariah, mateni turi jokka mopi amala'e. Apa aja ammaha tarennuangngi makkeda engka moro matu beneku millau doangka ko mateka, belum tentu. Apalagi ko janda lolo. Anakta nurusui nalena. Paling ero 100 essona ningerrakki. Nala taung, 5 taung lo yase nallupaini. Jangankan aleta ningerrang, ki uburuta lagi de nengka nacelle-cellengiki. Iko engka mua amal jariata, amala mallaritta, Masya Allah. Inilah nanti ketika semua orang sudah lupa kepada kita, tetapi ada amal jariah, amala mallaring, Masya Allah. Turi engkana iya nyamang-nyamangi lalo kuburu. Inaro mabiasa iya upodangi indo ana'e ko ri bolaewe. Makkedaka baja sangadinna rekko to masagena engka dalleta cedde supaya engka to wakkepe'ta. Engka tana wakkepekeng, apa dua tellu tana abberangi untuk pesantren, panti asuhan, untuk agama. Insya Allah, iye manaro matu iduppa. Engka to yappunnai ko lino, engka to yappunnai ko ahera. Jangan sampai ko mi bawa lino melo massennang, yallupai aherae. Nah, inilah yang perlu kita cari sekarang, bagaimana supaya kita meninggal nanti, walaupun orang sudah lupa kepada kita. Sisami sitaung ningerra ko malleppai tau nabacangi Fatihah, iyaro lagi merekka Fatihana, pa nakeddai gado-gado. Iya. Kalau kita punya amal jariah, engka wakkapetta, engka aga-aga taro makkeguna ri pada rupa tau, Masya Allah, itulah nanti akan memberikan kita kesenangan di alam kubur kita. Kesenangan nanti di akhirat, jamaah sekalian. Jadi pada loni mai, agi-agi tappunne makkukkuehe, maka jadikanlah, jalankanlah sebagai amal ibadah. Jangan disia-siakan. Namoniro misalna engka mate makkeda iyaro iya kasi to kasiasi ma, to peddi ma, iyanaro parellunna kesempatan nawerrekki Puang Allah Ta'ala. Kalau kita sudah tahu diri kita miskin, tidak punya apa-apa, maka jangan malas-malasan beribadah. Idi tona kasiasi, idi tona makuttu massempajang. Yapo tu to sogi e, alena sogi tapi dena sempajang, kan kamu orang parana. Tapi idi tona kasiasi, idi tona makeddi, ha? Idi tona makuttu massempajang, idi tona makeddo, idi tona matojo ati. Appunnai manenni, mate bawanno. Pakka meto tu mappakuro. Siladaki patujui, assempajaki wahe, macoa-coani tu, makkeda, "Monri topa siha, mate bawami tauwe." De napaham makkeda, dunia ini tempat kita untuk berusaha untuk akhirat dalam bentuk ibadah. Kalau tidak ada bentuk ibadah, maka kita nanti di akhirat akan menjadi sia-sia, jamaah sekalian. Yang terakhir, upagguruangki, ada lima alam yang kita tempati hidup di dunia ini. Pertama, ada yang namanya alamul arwah. Yang kedua, alamur rahim, okkoki wettanna indota. Yang ketiga, alamus syahadah, alamud dunia. Jana he linoewe. Ini persinggahan ketiga kita. Jadi kehidupan dunia ini adalah kehidupan ketiga. Engka mopa kehidupan selanjutnya. Jadi dunia ini bukan akhir dari kehidupan kita. Masih panjang perjalanan, tula zaman. Perjalanan kita masih panjang. Setelah kita berada di alam dunia, akkareso manenni untuk akhiratta. Untuk menjemput yang namanya kematian. Nah, denre ro padakki supaya de to mate manrasa-rasa, taamalkan iyaro. Terutama yang paling utama, pamegaiwi passidekkata. Sedekah itu bukan hanya harta, bukan hanya uang, tetapi tenaga kita seperti ini adalah sedekah juga. Iya maneng ro matu yang nyamang-nyamangi, jamaah sekalian. Nanti ketika menjelang wafat, menjelang sakaratul maut, ko ki jolo magguru sih. Ya ko engka tau irita madang, Ibu? Ibu? Biasa ki mita tau madang? Biasa ki madang? Makkutana ma aja itu macai. Ya ko mita ki tau madang, aja tite-tewi. Aja tite-tewi. Akkitaki, oh, masessa tauwe narekko madangngi. De tu gaga tau noloiwi itella sakaratul maut masennang. De gaga. Masussa maneng. Magai, makkeda Nabitta, sininna tau meloe mate, nitani amala'na. Upakkoling idi, sininna tau meloe mate, nitani tu amala'na. Makanya ketika orang yang sakaratul maut itu engka mattokka-tokka, Engka makkawea, engka gora-gora, magai, nitani amala'na. Amal apa itu? Tergantung selama dia hidup. Kalau selama hidupnya lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masessa, turi mattokka, bettuangenna, "We, meloka lo masigi e, aja saja jolo umate." Melo niaga macawe ni tu e. Makkaweani limanna nappa melo massidekka. Na dena gaga wettu, sakarana tu he. Sudah sakarat itu, sudah menjelang matinya, tidak ada lagi waktu. Ettamu nawareng Puang Allah Ta'ala kesempatan tu, malampe umurumu, malampe wettu nawareng ke Puang Allah Ta'ala, tapi tidak ada lagi waktu. Jadi kalau ada orang yang sakaratul maut, kita makkada makaleleng modele'na, aja mo tappa makkadaki, "Ai, neraka ye." Belum tentu. Engka tau irita biasa marica tujunna, okko he, aga jasenna ye? Linrona. Iko marica tu tujunna linrona, insya Allah to madeceng ye tu. Ye. Apalagi narekko marakko timunna. Ye. Iko marakko timunna na mangololo yase, insya Allah to makanja parengngerang ri Puang Allah Ta'ala ye tu. Ye metu narekko manenna kalelengngi, tania bahasa agama napau, maka parellu tabicikang docilinna. Tabacangi, "A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainin lammah." Wedding jaji pakolonto-lonto ke setang. Atau pernah bersekutu dengan jin kafir. Atau bersama dengan iblis, tadampengka sanro-sanro cedde. Maraji tu, maraji. Aja mo tamasela, tabicika moi. Nappa tabacangi, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Yako meloki magguru iye, tagguruni ke sibawa Pu Imangnge. Lengka'ni koro. Kalau ada orang sakaratul maut, takkatenni tujunna wettanna. Ibu, wettanna di, pada-padatta. Yako burane, burane. Makkunrai, makkunrai. Yako mapella mopi tujunna ye wettanna he, tabicikengi la ilaha illallah. Lakkinu mautakum bila ilaha illallah. Yako mapella mopi tujunna ye, nulle mopa tu pasidapi nyawana. La ilaha illallah. No menre, no menre napasana tuju arona. Dena tu nulle paui la ilaha illallah. Makkada mani, "Allah, Allah, Allah, Allah." No menre, no menre napasana natujuni tigerona galagana. Yako okkoni tujunna galagana, yako tigeroe, dena tu nasampurna Allah. Makkada mani, "Huwa, huwa, huwa, huwa." No menre, no menre napasana, gangkana meni paccu. Iko to makanja mate tu, insya Allah tujunna serra'na menre nyawaewe. Ampe tu narekko engka to mate aja nakkoki tujunna ulunna monro. Idi amma na nacabu. Sibawa tujunna ajewe. Iyako tau maja tu, tau madoraka mate, cappa'na kanukunna aje, messu iro nyawae. We, sessa pagaha. Ko menuru haddesa e, de gaga tau madang malomo, masessa maneng. Masessa maneng. Namuni anak loloe, masessa to. Manessaro anak-anak de gaga dosana. Yako no menre, no menre napasa meni paccu nyawae, maka yang kita bisikkan adalah ah, ah, ah. Biasa tatumpu ajeta, Bu Jidi. Biasa tatumpu ajeta. Ah, ponconami ah, tapi hakikinna Allah. Iyeno ritella sikkiri'na tubue, sikkiri'na atie, sikkiri'na nyawae. Biasakanlah kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bekal kita menghadapi yang namanya sakaratul maut. Iyaro narekko meloki magguru la ilaha illallah, tapassikkiri tubutta, tapassikkiri atitta, tapassikkiri nyawata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.